Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын парсьёсты африкан чума висёнлэсь утён ужъёс кужмоятэмын. Со черлэсь бускель шаеръёсын вӧлмеменыз герӟаськемын. Шаерамы туннэ югдур уг сюлмаськыты, но чакласькыны кулэ ик, пусъё Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Чер шаерамы палэнысь парсь сӥльлэн лэсьтэм продукциен но пудо-животъёсын ӵош вуыны быгатэ. Солы луыса али ветеринаръёс ДПС постъёсын чаклан ужъёсты нуон борды басьтӥськизы. Нимысьтыз саклык висъяське ветеринар ужкагазъёсты эскеронлы. Шаерысьтымы пудо вордӥсьёс азе бадӟым ужпум пуктэмын: йӧл поттонэз пумен йылэтыны но 20-тӥ арозь огло миллион тоннаозь вуттыны. Али солы сӥзем программа дасяське. Сое улонэ пыӵатон бордын пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос тыршозы. Гуртоос оско тодосчиослэн юрттэмзылы но. Со ужез ми быгатӥськомы лэсьтыны, и ми сое тыршомы лэсьтыны, чтобы гурт удысын тросгес, паськытгес мед кутӥськозы выль технологиос, выль наукалэн достижениосыз, и со понна милям учёнойёсмы ужаны дасесь. Та нуналъёсы элькунысьтымы гурт возёсъёс котькуд скаллэсь шорлыдын 15,5 килограмм йӧл кыско. Мием сярысь со 1 килограммлы тросгес. Тол бадӟымесь шуг-секытъёс ортче: пудо сиён вань, куазь кезьыт ӧвӧл. Одӥг валтӥсь пудо сиён — кукуруза. Кизнер ёросысь «Новый путь» эштосын солы ог 100 гектар муоссэс висъяло. Но берло аръёсы куазь-кот но кезьыт улэмен будос ӧз удалты. Октон-калтон но гуртоос курадӟизы. Сое лыдэ басьтыса, таяз аре кукурузаен мертоно музъемзэс йылэтыны уг малпало. Гужем салкымгес вуиз. Шуныт тырмымтэя возьмаса улӥм кукурузаез, ку тани со именно дырызъя зерное небыт интыез мед вуоз шуыса, максимальной отдача мед луоз шуыса, возьмасагес улӥм. Азьвыл аръёсы ми уже август пумын уже кукурузамес октӥськом вал. Туэ быдэстэ озьыло, почти со бергес кылиз, озьы ке но кукурузамес октӥм, ӧжыт, шуыны уг лу. Пенсионеръёслэн мерлыко кенешсы азьвыл проездной билетъёсты берыктыны куре. Таӵе вазиськонэн соос потӥзы элькун кивалтӥсьёслы, ивортӥз транспортъя но сюрес возёсъя министр Виктор Вахромеев. Тодады вайтом, проездной билетъёсты вузаны кутскизы толшорысен. Соос кык пумо, одӥгез 360 манет сылэ. Со транспортын 60 пол мыныны, ветлыны луонлык сётэ. Билет бордын 60 талон. Кыкетӥез проездной 600 манет сылэ. Капчиятонъёсты басьтӥсьёс верало, та быдӟа дунэз соос вормыны уг быгато. Соин пенсионеръёс ужпумез сэрттыны-пертчыны куро. Та дырлы элькун кивалтэтлэн куремезъя транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын ужась группа кылдытэмын, отчы огазеяськонлэн ёзчиосыз но пыремын. Туэ 22-тӥ инвожо толэзе Быдӟым Атыкай ож кутскем дырысен 75 ар тырме. Ожмаськонъёсы со вакыт дуннеысь тросэз кунъёс кыскемын вал. Фашист тушмонэз вормон понна вань кужым сётэмын, трос егит нылъёс но пиос нырысетӥ нуналаз ик фронтэ кошкизы. Огез соос пӧлысь та вакыт Марий Элысь Бадӟым Карлыган гуртын улӥсь Тихон Петров. Тихон Петровез Быдӟым ож кутскон нуналэ ик армие басьтӥзы. Приморский крайын танк бригадае разведротае сюриз. Япониен кунгожез утиз кыкетӥ фронтлэсь. 44-тӥ арын куинетӥ Белорус фронтэз быдтонэ пыриськиз. Отын ик сӧсырмиз. Первый танк марыме кошкиз, марыме, под мостом тазьы, ложный. Со вылтӥ Поповлэн механик, короче, бадӟымесь лобыса кошкиз, полный скоросте 80-м сётса, тридцать четвёрки, быстрый. И со лобиз, со кошкиз, марыме, сизьым одно точке быдтӥз шуизы, и герой присвоить за экрем точки ни, тогда бур полтӥз утиськом, мине учырай. Но котькуд учырын секыт малпанъёслы ӧз сётӥське, тодаз вае Тихон Игнатьевич. Серекъяны, шулдыръяськыны муг шедьто вал. Телефон номерзэс кельтӥллям, немецъёс таӵе аппарат. Звонить кариськом: «Эй, немцы, давай, 200 муртны сиён дасё». По-русски: «Я, я», шуо со. «Verstehen, камарад», шуиськом. Тихон Петров Отечественной войналэн орденэзлэн но «За отвагу» медальёслэн кавалерзы луэ. Кун данъетъёсын артэ ик Тихон Игнатьевич яратоно крезьгуро инструментсэ утe. Пинал дырысеныз ас киыныз лэсьтэм кубызэн шудылӥз, таиз нош 90 арес тырмонэзлы кузьым. Бадӟым Карлыган гуртын Тихон Петровез тодӥсьтэмез ӧвӧл. Капчи мылкыдо, вераськыны яратӥсь воргоронэз гажаса бабай нимало. Тихон Игнатьевичлы 93 арес тырмиз, но со быдӟа арлыд солы уд сёты. Туалтэ лымы сюзя али, велосипедэн ветлэ со, чередъёсын но вуэ со велосипедэн. Виноградэз вань солэн. Мар-а, емышъёсыз, таръёсын ӧз довты али. вужмиз-а, мар-а писпуэз. Тэк уго. Ожмаськон аръёс сярысь тодэ ваёнъёс но туспуктэмъёс гинэ кылемын. Чыжы-выжыосыз танкист луэмзэ тодыса, шудон но кузьмалляло. Мӧз мыныт чик но уг сёто, шуэ Тихон Петрович. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия туризмъя «Серебряное ожерелье России» маршрутэ пырыны быгатоз. Лулчеберетъя но туризмъя министрлэн Владимир Соловьёвлэн ивортэмезъя, та пумысен вераськон вал ини Россия министерствоын. Уго асьмелы, дорамы вуэм адямиослы, вань мае возьматыны. Уг тырмы иворез вӧлмытэм гинэ. Соин ӵош федерал проектэ сюрем сьӧраз коньдон но вае, пусъе Соловьёв. Туэ шаермы «Камский берег» ӵектосъя уксё вите, со 35 миллион манетлэсь тросгес луыны кулэ. Со сяна, элькун ӵектыны малпа мукет проектъёсты но. Соос пӧлын Воткинскысь Пётр Чайковскийлэн музеез. Вераськон мынэ Михаил Калашниковен герӟаськем нимысьтыз кластер кылдытон сярысь. Вунэтэмын уз лу йӧскалык компонент но. Удмуртие лыктэм куноос одно ик вуыны тыршо Брангуртысь песянайёс доры, Лудорвае, Тол Бабай доры. Эшшо одӥгез тунсыко инты — «Сахар» арт-пространство ворсаськиз. Ижкарысь творчествое выем егитъёс понна та шӧдскымон ыштон. «Сахар» арт-инты удмурт дизайнеръёслэсь ужъёссэс одӥг интые люкан, лулчеберетлы сӥзем ужрадъёс нуон понна усьтэмын вал. Юртъерын Ижкарысь тунсыко муртъёсын, крезьгурчиосын, гожъяськисьёсын пумиськонъёс ортчылӥзы. Нимысьтыз котькуд пуксёнэ удмуртлыклы сӥзем лекциосы но ӝытъёсы ветлыны луэ вал. Али «Сахарен» герӟаськем кибашлыос ужзэс ас понназы азьланьто. Мон малпасько, со кыӵе ке луоз выль вакыт, котькудӥзлэн потэ ас нимаз ужамез, мон люкиськи, мынам потэ дэремез вуреме, мон нокытчы но уг ышиськы. Али мынам потэ лэсьтэме сыӵе дышем фасонъёсъя, мыным туж кельше Алнаш, Пурга, Вавож дэремъёс. Удмурт сям-йылолъёсын пыӵам инты — Ижкарысь «Мугур» студия но. Татын горд сюен ужан вашкала сямез улӟытӥзы, туала шӧм пыӵатӥзы. Степановъёслэн студиязы вуылӥз Светлана Оконникова. «Мугур» студиын пичиез но, бадӟымез но ас мылкыд каремезъя киуж быръе. 3 аресъемез горд сюен тодматскон сямен тросгес сое нянялоз. Нош бадӟымез сюй пыр мылкыдзэ шараялоз, валэктэ «Мугур» студиен кивалтӥсь. Сюй туж астэ шӧдӥсь материал, мон шуысал. Урод ке мылкыдыд, озьыгес ик пӧрме ужед но. Со ваньзэ шӧдэ. Умойгес ке, туж капчиен ваньмыз мынэ, капчиен пӧрме. Мылкыд ик лоба, куке шӧдӥськод, кыӵе ке со тулкымез. Озьы сюйлэсь кылдэм киужлэн аслаз аспӧртэмлыкез, пусэз кылдэ. Вашкала дыръя удмурт кибашлыос киужъёссэс нимысьтыз тодметэн пусйылӥллям. Озьы котькуд киужлэн кузёез тодмо луылӥз. Со пус семьяысь семьяе выжылӥз. Та сямез улӟытон борды басьтӥськиз Анатолий Степанов. Ас выжыезлэсь пуссэ со песянаезлэсь тодӥз. Куинь подэтэз вал дедулэн. Собере тани атайлэн. Мон, если нырысетӥ пиез ке атайлэн, мон пуктӥсько тани татчы. Вася братэлэн, если ке, со шораз. Ещё одӥг ми куинь кузя ке, куиньметӥез братмы тани татчы пуктэ. Пусэн валче улӟиз удмуртъёслэн горд сюен вурон ужзы но. Туннэ сюен тунсыкъяськон «Мугур» мастерскойлы луыса вӧлме удмурт но ӟуч калык пӧлы. Сюйлэсь лэсьтэм корка пуш, арбериос, сиськон тӥрлыкъёс матын бадӟымъёслы. Нылпиос кыстӥсько шудонъёс но мунёос пӧрмытон борды. Шудон кыл но шуд кыллэсь кылдэмын. Тодӥськоды ведь сое? Шудон кыл. Со шуд кыллэсь, и шудса адями ассэ пичи пинал нырысь ик шудо, шӧдэ. Шудон, шуд, со сыӵе, туж мур малпаса верамын. Шудса сямен гинэ, шудса сямен ми кылдытӥськом та шудонъёсмес. И пӧрме-а, уг-а, но шудыны та шудонъёсынымы милям луэ. Малы ке шуоно, ми огшоры шулан со ӧвӧл, а та шуланъёсмы милям шуласа луэ крезьгур кылдытыны. Светлана Конникова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Нуналлэн валтӥсь тодметъёсыз сярысь ивортом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.